Ya. Winî besa gerek mecbur virazê. Ama gündem de esto hocam. Çiçî? Arıtma tesisi. Ya arıtma î vanê virazê, parayî çinê ki vano aw biyar ya. Mesela vano aw rê qîm nêkenê, vano aw biyam, bado arıtma virazem vano. Em öncelik arıtma ne hocam? Zaten Çermûg a cor kes aw mîyan nêkono. He. Genel olarak ne cor kes nêkono. Xo rê kenc menc werdî merdî koy dest ayrı bir kişi. E, gird mird mîyan nêkono. İster istemez muhtaç etkileyici ya. La axirê nêzano. Kam yeno nê cêr masayî teşeno, benê tîfo şinê cênêr da xo het. Bikar, kapana bro. Kapana bikar. Yanî 44 ke bikar, 44 ke kapana ke dur. Bırak şu diye. Hı? Yemek o diyar, diyar o. Şima çiçî pewto, hela vajê mi rê. Hela vajê şima çiçî pewto. Ewe, bon, şima çiçî pewto? Abi ra vaj, wa to ra vaj, war rome do qisey. Merheba şima rê. Veyvê şima xeyrlî bo. Berxudar be, Allah razı olsun, bira. Ê nika nan wenê? Ê nan wenê, milet ancay ana. Peki çiçî pewto ece? Çiçî pewto ece? Pir fasulye. Pirpar? Pir fasulye. Yavaş. Fasulye wişke başka? Hadi ma bon yemek içeceğiz. Ama daha da iyi. Yavaş. Dikkat edin, biraz sen. Ama konuşma da telefon ma şef ya. Al şunu ya. Gel, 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 gel. Geliyor, geliyor, geliyor. Merhaba, işte. Rahmetli. Tey rê vanê dalpik. Tiya Ecem a. Üçünüz geçin.